Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangiang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion nitu hatta Yesus Kristus. Adorak sota parade hata nitu hatta, cumulu mahita martangiang. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hata nitu hatta nagabe jamita di minggu jubilate tanggal 30 April 2020 imana tersurat di buku Pesalmen bidu 100 mamukasian ayat sada rodi ayat 5 dohot topik minggu manoktong do asini rohana. Tuhan setia dalam pemeliharaannya. Hujaha madihita, sonoma didok hata nitu hatta. Edde hamolateon, ulupum majahuba ale sadok tanoon. Ului hamu majahuba marhite-hite las niroha. Robe mahamu tujolona marhite-hite ulup-ulup. Boto hamu maun, jahuba do debata, ibana jumadihok kita. Jala ibana na punahita, bahen bangsona dohot biru-biru pinarmahana. Bongoti hamuma aka bahalna marhite-hite hamauliateon, aka alamana marhite-hite puji-pujian. Mauliate ma rohamuna tu ibana, puji hamuma guarna. Ai pardinggan bahasa du Jahoba, rodi saliling-liling na do asini rohana. Jala marsudut-sudut do hasitonganna. Ima hatan itu hatta. Di hamua kadongan saha porsiaon dibahed do judul ni pesalmen 100-on tikting madokon mamuji Jahoba. Dohot padohan na asing pesalmenon ima jauh-jauh asa mamuji Jahoba. Lapatan na ditugihus sudi akana porsiai mamuji Jahoba. Molo di Bibel na marhata Inggris isarana rupani di salah satu na marhata Inggris isarana di net New English Translation di dokdo pesalmenon Thanksgiving Psalm manang masmur pengucapan syukur pesalmen madok mauliate. Jala saurdu di tunanidok na di Bibel na marhata bataki edde hamoleateon. Jadi pesalmenon dus di dohot Thanksgiving Psalm manang pesalmen hamoleateon atau masmur pengucapan syukur. Hamu kadongan di Amerika Serikat adong do Thanksgiving Day ima ari pengucapan syukur. Ganup tau doi dirayahon nasida. Tepatna di hari Kamis di minggu paopaton di bulan November. Jadi setiap tahun dirayahon nasida doi jala di hari Kamis di minggu paopaton di bulan November. Jala perayaan ini nunga ditetapkan gabe libur nasional. Mangihutun beritai Thanksgiving Day yon dirayakan sebagai ungkapan rasa terima kasih atau syukur pada akhir musim panen. Molo hata batak nara atar songono mananaing dohononna. Ala sinur na pinahan gabe na niula nasida. Jadi marpungu masude keluarga di bagas nasida be dungi makan bersama manasida. Jala makanan khas nasida di perayaan ini ima kalkun. Jadi ikom maniat kalkun do nasida. Jalanunga mamuka tahun 1620 sada dirayahon nasida perayaan on. Akamang dohot tamuinang lebih lengkap na taringot tu Thanksgiving Day yon boima tajahaya ka artikel nomor 2 mutusi. Sada nata putik sian perayaan Thanksgiving Day yon ima diingot halak Amerika madok mauliate Tuhani. Siala pasu-pasuna tu nasida khususna di gabeni naniula nasida. Bahkan di bahen nasida i gabe arina khusus
manang arina spesial di nasida marningot pasu-pasu ni debata na jinalona. Luar biasa. Mungkin dakolan Amerika Serikat na patupa songoni. Jadi mulo tajahaya non artikeli di Kanada pe di rayahon nasida do rupani Thanksgiving Day atik pe ya dengan maksud nasarupa atau ada maksud lain. Hamua kadongan kurang lebih songoni manuaing na disungguli marhite jami taon tuhita. Iko sidok mauliate duhita diakka pasu-pasu ni debata nata jalui. Iko taingok do bersyukur madok mauliate. Molo didok iko dohono mauliate memang macegudang si hamoliate honota tutuhani. Molo hala Amerika nak keningan ganup tahun na sida patupa hari pengucapan syukur ala denggan panenna ala gabe na niulana. Anggo di pesalmenon pinomat adong tulu hal nagabe alasan dihita. Alasan ni par pesalmeni madok mauliate. Dia me na parjolo didok ima ala jahu bado juma dihok kita jala ibana na punahita. Dia yang menjadikan kita dan punya dialah kita. Ima alasan na parjolo madok mauliate. Lapatanna daksongon percetakan tuhat hei taboto do percetakan ate. Asal adong buku dicetak nasida selalu do didok isi di luar tanggung jawab percetakan. Jadi holan na mencetak do nasida molo isi ni bukui dang adong urusan nasida disi. Boha adong do jol masongo percetakan on holan na mencetak do ulon na rupani ala yang go isi ni nasineta nai dan bertanggung jawab ibana disi. Anggo tuhat tedak songoni dakolan na manoppa ibana dung ditoppa diramoti dohita akan atinoppa naon dang dipasobbu songo parmahan ibana maradopon biru-biruna di parmahan doho denggan diramoti jala di jamoton. Songoni matuhat itu hita di dok parpesal menon. Dijadihok kita, jaladung dijadihon, dianggap hita milikna, napunana. Daksodohonot tada, mauliate, ngaditoppa hita, jala dianggap hita musia milikna. Bohama mololaus di dok Tuhan itu hita, daung bah, holan nama jadihon doau, ninna, alay dangau napunasa, ninna Tuhani rupani, dang bertanggung jawab apa disi, ninna Tuhan itu hita. Bohama rohata disi. Dungi alasata na padua homadok mauliate tu Tuhani ima ala pardinggan bahasa do Jahoba. Tuhan itu baik ninna di hata Indonesia. Merhite padohano totuga betaringot kita di ede pop rohani iate. Allah itu baik. Allah itu baik, sungguh baik bagiku, ditunjukkannya kasih setianya. Dia menyediakan yang ku perlukan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikan, menyatakan kebaikannya padaku. Ima dido ede. Kasih setianya tak pernah berubah, dulu, sekarang, dan selamanya. Ajaiblah kuasa dalam namanya, Yesusku luar biasa. Ima dido edetai, Allah itu baik. Kurang baik apalagi Tuhan itu sama kita. Nang petakak kita tuibana, anggo tuhatai tetap do burju tuhita. Basado ibana tuhita. Hamua kadongan saha porsiaun. Napatuluhon alasat tamadok mauliate tutuhatai ima. Airo disaliling nililing na do asini rohana.
kasih setianya untuk selama-lamanya. Lapatanna dang marsangga-sangga asini rohani Tuhan itu hita. Dang mamereng tabuni lopan, dang mamereng ari, dang mamereng minggu, dang mamereng bulan. Sia tanggal sada, sahatu tanggal 30 sada, hoddo asini rohana tu hita. Sia minggu parjulu, sahatu minggu palimahon, hoddo asini rohana tu hita. Sian bulan Januari, sahatu bulan Desember, hoddo asini rohana tu hita. Siat tanggal muda, sahatu tanggal tua, hoddo asini rohana tu hita. Dak songo jolma, molo jolma mamereng ari do, mamereng sikod do, jala mamereng tabuni lopanat he. Tuhat terak songo ni tu hita. Rodi saliling nililing na do asini rohana. Molo topik ni mingguta madok sadarion, manoktong do asini rohana. Tuhan setia dalam pemeliharaannya. Hamu kadongan saha porsiaun, molok halak Amerika Serikat nakiningan iko mamotong kalkudo nasida diari pengucapan syukuri. Jalamar pugu manasida nasaripe lahu mangatosa. Anggo hitara dak pola iko mamotong kalkunate. Ati bohado maul dapot kalkunon. Nian buido na sejenis nai. Sarana manuk, manang bibi, manang entok. Alai unak pola songon nidok niak kainatai ate. Nasalilingon molo marpungu hita. Mangan gadong do hita ninna. Anggo sahalion mangentok maju hita ninna inatai. Maksudna mangalangentok maju hita ini. Anggo parpesal menom madok patuduhon roha mauliateta tu debata naung majadihon hita jalana sai toktong marasini rohai taului majahoba marhite lasni roha. Jadi patuduhon roha mauliatetai ima marhite panguluyon tu jahoba. Taului marhite-hite lasni roha. Dungi robe mahita tujulona. Marhite-hite olop-olop. Napatuluhon tabongo tima akabahalna marhite-hite hamolateon. Aka alamanna marhite-hite puji-pujian. Jala napaupato didok tapuji magwarna. Jadi lubi sian nama motong kalkuni molo taulahon. Lubi sian nama ngato si panganun na tabuno ni. Molo taului jahoba marhite lasni roha, rohita tujuluna marhite olop-olop, tabongoti akabahalna, marhite-hite hamolateon, dohotaka alamanna marhite-hite puji-pujian, tapuji guarna. Artina dangapala perayaan songon perayaan napinatupani hala Amerika Serikat irupani narumikot. Alai lubi siani, boido, patuduhonota songotada roha maulateta. Akaima na ikon sipatu pauta tada ni roha maulateta tu Jahoba. Atong tapatupa mai akamang dohot tamuinang. Amen. Martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Sai pasu-pasu mai jala suatu di bagasan rohanami be. Asa di perbuiho katami aka perbuena dengan perbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.